Club Junta, building better Africa. Poyambirira ndikupaseni moni, amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, Amalawi anzanga kwina kulikonse kumene inu muli. Lero Lachiwiri pa 5 Novemba chaka chino cha 2024, ine ndi Mr Game Changer Mutoro, kapena kuti Thwerenyenye Chikuni Chausi. Sindimaopa, sindidzaopa, ndipo sindidzakhala chete kumenyera ufulu wa dziko lino la Malawi. Ndifuna modzichepetsa, ndine ndani, ndigwade pamaso pa Yehova amene anandilenga, amene akundisungirabe kamene kakupumaka. Ndigwade, ndiwerame, ndimpembedze, ndimpase ulemu, chifukwa ine ndilipo lero osati chifukwa cha purezidenti achipani chanu. Ine ndilipo lero osati chifukwa cha nduna anu. Ine ndilipo lero osati chifukwa cha gavana anu. Ine ndilipo lero osati chifukwa cha akadzanga, kapena chifukwa cha ana anga, kapena chifukwa cha abale anga. Ine ndilipo lero osati chifukwa cha mayi anga, bambo anga, kapena ndi ankolo anga, kapena nzeru. Ine ndilipo lero chifukwa cha Yehova wakumwamba, amene wasamala moyo wanga, amene wapulumutsa moyo wanga. Amalawi, pofika lero, Mr Game Changer ndili pansi padoti, ndili kumanda, nditayamba kuvunda, nditatchulidwa kale mayina ambiri, mtembo, malemu wotisiya ndi zina zotero, koma Mulungu sadalole chimenechi. Ndifuna nimpase ulemu. Wina anayimba nyimbo ya Khristu, mu nyimbo akuti, "Mpulumutsi wodzidziswa ndi Yesu, abisa moyo wanga mthanthwe, abisa moyo wanga mthanthwe." Ndimafuna ndiyankhule, Amalawi, mudziwe kunja kuno kuli Mulungu. Ngakhale ena atakhala kuti akukusemera zinyawu, ena akukulondalonda, ena afuna achose moyo wako, ena sagona nawe tulo, ndimafuna ndikuwuzeni, there is God in heaven amene amaona, amene amakonda, amene amateteza, amene amasamala. I have a testimony, ndipo ndimafuna ndikusimikizireni, Amalawi anzanga, kuti mdima ungachuluke maka mwa mtundu wanji, mdima umatanthauza zopweteka, mdima umatanthauza kumva kuwawa, mdima umatanthauza nyengo. Ndimafuna ndikuwuzeni, mdima ungachuluke maka, koma kudzacha ndithu. Ndipo ndiyambe ndi mawu othokoza kwa Mulungu amene wasamala moyo wanga. Nditakumana ndi zigawenga zotumidwa ndi akuluakulu a MCP kuti zichose moyo wanga, ndikumachita kunena kuti, "Lero iwe wapezeka ndipo tithana nawe. Chifukwa chani umalimbana ndi Lazarus Chakwera? Chifukwa chani umanyoza boma la Lazarus Chakwera? Lero tithana nawe." Ndikuyamba kundimenya, koma nkutulusa zinthu kundikwapula nazo ngati ine ochimwa. Ndimafuna ndiyankhule choncho kuti zikomo kwambiri, koma dziwani kunena kuti nthawi yasala pang'ono imene chinsalu cha mkachisi ching'ambika, ndipo zonse zimene muchitazi zidzakhala ndi mphoto yake posachedwa. Ndimafuna ndiyankhule choncho. Sindikuopa, sindikutekeseka, sindikubwerera mbuyo, ndizayima kuyankhulira dziko la Malawi. Chinthu chachiwiri, ndimafuna ndithokoze Malawi nonse akufuna kwabwino amene mwakhala mukundiyimbira mafoni, kundilembera mameseji, kundilimbikitsa ine ndili chigonere, nkundipasa mphamvu kuti tili limodzi. Ena mpaka ina nkumatumiza kuti akandalama kaka 2000 akakaguleni sopo, kaguleni mankhwala, nditabwezedwa ku chipatala cha boma kuti mankhwala kulibe. Ngakhale polisi imene palibe chimene yachita, ngakhale kundilondola kuti akaone pamalo pamene ndimafuna ine kuphedwa. Ndimafuna ndiyankhule chonchi kuti Amalawi nonse amene muli kuno ku Malawi ndi mayiko akunja, zisomo za Mulungu Atate wamphamvu zonse Ndikudzinenera pa moyo wanu mu dzina lodabwitsa la Khristu Yesu. Ani ndimafuna ndiyankhule pano, ndikuwuzeni nonse andale amene mumadzimva kunena kuti awa sitingasatire ngakhale ataphedwa, awa ngakhale akhapidwa, a game changer tilibe nawo ntchito, ndikumapita mzikwati zanu, ndikumakasangalala, ndikumapanga zanu opanda ngakhale kudzimva kuti iyayi, munthu amene wakhapidwa uja, wavula dzino, amene amafuna kuludza moyo wake uja, ndi munthu amene amathandizira kwambiri Malawi kuti azindikire choonadi. Ndimafuna ndikuwuzeni nonse andale, ndakukhululukirani, koma khalani ndi nzeru zachidziwitso kuti kodi akanakhala mwana wanu kumuona mmene ine ndimaonekera, mukanapanga bwanji? Mukanapita ku dzikwati? Mukanapita ku misonkhano imene inu mumapitayo? Mukanayenda nkumanyada, nkumamwa vinyo wanu weekend imene mumamwerapo? Bwezi mupanga zija zimene mupanga, nkumakakumana ndi zibwenzi zanu mmasiku onsewa, ngakhale kupanga follow up kuti mwana wamenyedwa uja ali bwanji? Ndimafuna ndikuwuzeni kuti no, asitikali ali ndi mwambo umene pamene akumenya nkhondo, pamene ali mtengo, sitikali mmodzi akaomberedwa, wonse amayima ndikupezapo anthu omunyamula kuti tiyeni timnyamule, nzathu sangathe kuyenda, tizithamanga, timenya nkhondo iye ali papewa pathu. Sisimene mwachita andale. Ndimafuna mtero kuti no, sindifuna ndiyankhule zambiri. Ndakukhululukirani ndipo kumwamba kukukhululukireni, chifukwa ndinayesa ine ndili ndi abale, koma abale ndilibe. Ndinayesa ndili ndi anthu othandiza amene atakuthamangira pa nthawi yakuphedwa kwanga, koma abale ndilibe. Ndimayesa ndili ndi anthu achikondi, koma anthu kulibe. Koma ndimafuna ndikuwuzeni, ndakukhululukirani. Anayimba m'bale wina Thoko Katimba, "Ndakhululuka, ndakhululuka." Mayesa ndili limodzi, mayesa ndikugwira ntchito yabwino, mayesa ndikupanga zinthu za nzeru. Ndakhululuka, ndakhululuka. Amawi, amuna ndi akazi, wamkulu ndi wang'ono, ndifuna ndiyankhule motere sopano. Choyamba ndiwauze Achakwera kuti Malawi belongs to Malawian. Ndimafuna ndiwauze Achimunthu Banda Richard kuti Malawi belongs to Malawians. Ndimafuna ndiwauze Ken Zikhale Ng'oma kuti Malawi belongs to Malawians. Ndimafuna ndiwauze zigawenga zimene zili pa salary, zimene ntchito yake ndikupha, ndikukhapa anthu, kuti Malawi belongs to Malawians. Ndipo ndimafuna ndiyankhule, ndichiuze chipani cha Malawi Congress Party kuti no one can take us back to one party system. Ndimafuna ndikuwuzani nonse amene mukusangalala ndi ntchito imene mwapasidwa kuti muzikhapa, kuopseza dziko lino, kukhapa a opposition, kukhapa ndi kupha ma activist, ndimafuna ndikuwuzani, Malawi belongs to Malawian and Malawi sakubwerera mbuyo. Malawi simumukwamisa chifukwa chotikhapa, chifukwa chotigwira nkumati mmenye ndi miyala ndi zisulo ndi zida zimene mwagululiridwa. Ndimafuna ndikuwuzani kuti Malawi sakhala chete, Malawi saozerayi, Malawi satutumukayi, Malawi saopa kapena Malawi sathawa. Ife dziko lino ndi lathu. Kaya munemva Malawi, sindifuna ndifotokoze ine zambiri, koma ndimafuna ndikuwuzeni inu anthu okwana 12 amene munandiyimira ine ndikundigwira ngati chigawenga, ndikuyamba kundimenya, ndikufuna kuti mundimange, mundiponyere galimoto, kumachita kunena kuna kuti tikamupheni miyala, sitifuna tidzamvenso kuyankhula amene, sitimafuna kuti, sitifuna zoti tidzamva kulimbana ndi president wathu. Ndimafuna ndikuwuzeni kuti anandipulumutsa pamene paja azandipulumutsanso. Ndipo mawu ondiopseza kuti musadzamvenso ndikuyankhula, ndimafuna ndikuwuzeni kuti mumve kuti nati sindikuopa, sindikukhala chete, sindikukhala pansi. Amalawi, amuna ndi akazi, iyayi, bwanji umayankhula zokhudzana ndi Professor Arthur Peter Mutharika? Ndimafuna ndikuwuzeni, ndinagulapo fertilizer mu ulamuliro wa Professor Arthur Peter Mutharika pa mtengo wa 17,000 zaka 4 zadusazi. Ndalephera kugula fertilizer ine chaka chino, sindilima, ananga afa ndi njala, sindingasiye kuyankhula za ameneyo. Ndalephera ine kuthandiza ngakhale kutumiza ananga ku sukulu chifukwa cha ulamuliro wanu, ulamuliro wa nkhanza, ulamuliro woipa, ulamuliro wakuba, ulamuliro wononga. Sindingasiye kuyankhula za munthu ameneyo. Amalawi, ndimafuna ndiyankhule chonchi, akuti ndisadzayankhulenso pakamwa panga. Zina la Professor Arthur Peter Mutharika, ndimafuna ndiyankhule chonchi kuti no, 1000 imene ine ndimapeza pa siku ndi umphawi wanga imandikwanira kugula shuga, kugula bread, banja langa ndikudya. Imandikwanira kugula matemba, ngakhale 1 kg ya nyama, banja langa ndikudya. 2000 imandikwanira ine kupulumutsa banja langa ku nkhani ya njala. Ndimafuna nditero, sindizasiya kuyankhulira chimene chipaka na mutamipha. Ndimafuna ndiyankhule kuti fertilizer amene lero wafika 100 chaku 2000 ndi 50,000, mu ulamuliro wa Professor Arthur Peter Mutharika, Malawi amakwanisa pamanja pache kukalipirira ana ake awiri sukulu ndi kukagulapo fertilizer wa subsidy matumba awiri ndi kuthira kumunda kwache, life kumayenda. Ine sindizasiya kuyankhula za munthu ameneyi. Sindizasiya ine kuyankhula za Professor Arthur Peter Mutharika, munthu amene mu ulamuliro wache sitinamvepo kuti wammanga munthu, watuma anthu kakhapa ma activist, watuma anthu kakhapa anthu azipani zina kumpoto kaya ndi kumbowe. Sindinamvepo ife kuti achina Timothy Mtambo anakhapidwa kapena kunyongedwa. Ine sindizasiya kuyankhula za munthu ameneyi. Amalawi, mu ulamuliro wa Professor Arthur Peter Mutharika, dziko lino linali ndi chitetezo. Sikuti a Inspector General kunalibe, sikuti Commander General wa Malawi Defense Force kunalibe, analiko. And amene anali wamkulu amene akatatha kulamula kuti kamangeni, kamenyera china Mtambo, anali Professor Arthur Peter Mutharika. Mphamvu zimene zananazo sindinamve ine. Sindinamve ine kuti Malawi wadya chiteze. Sindinamve ine Malawi kuti ilo wadzimangirira chifukwa cha njala. Sindinamve ine kuti Malawi akugona ndi njala. Sindinamve ine Malawi kuti akuphika bango mu ulamuliro wa Professor Arthur Peter Mutharika. So ndimafuna ndiyankhule, sindingasiye kuyankhula za Professor Arthur Peter Mutharika. Kaya munimvesesa kaya, kaya mulinane limodzi kaya, Amalawi dziwani kunena kuti dziko la Malawi tsopano ili pa nkhondo. Ati chifukwa chanine ndinali ngati munthu wa nzeru kumapanga endorse a press briefing imene zipani 4 zikuluzikulu dziko lino linapanga, ine ndikumayankhula, ndimayankhula ngati ndani? Ndimazitenga ngati ndani kuno ku Malawi ndikumana kuti ndikupanga endorse ma demonstration amene ayitanisidwa ndi zipani 4 zikuluzikulu m'Malawi muno, DPP, AFORD, UTM komanso UDF? Ine ndikuchimva ngati ndani? Fatsani ma activist anzanga sanayankhule pa china chilichonse chimene zipani anayankhula, koma ine ndekha nkuthamanga, akuti ndimazitenga zinthu kuchika pamutu ngati dziko lino ndilanga. Ndimafuna ndikuwuzeni, ine ndine Mmalawi and ndizayenera kuyankhula and palibe amene angandiyimike. Ndili ndi ufulu wakuyankhula, komanso ndili ndi ufulu wakumenyera nkhondo Amalawi amene sangayankhule. Ameneyo ndiye Mr Game Changer, Chikondi Chaushi. Ndimafuna ndikuwuzeni Amalawi kobwereza kunena kuti masiku 14 akuyandikira, ndipo ndimafuna ndiyankhule, ndiwauze Chakwera, ndiwauze Chimwendo, ndiwauze Azikhale Ng'oma, ndiuze timu yanu yonse yakuphaija kuti nthawi ino ngati simutipha pano ma demo asanayambike, muona inu mukadzangoyerekeza kuwasatira Amalawi. Ndipo ndimafuna ndiwauze zipani za opposition sopano kunena kuti masiku 14 aja akutha. Annabel Mtalimanja, John Tembo sanatule pansi udindo. Masiku 14 aja akutha. Uja CEO wa Malawi Electoral Commission akudyabe misonkho yathu. Masiku 14 akutha. Smartmatic sinachosedwe. Masiku 14 akutha. Mkulu wa NRB sanachoke ntchito. Ndimafuna ndikuuze na Malawi, chifukwa cha Malawi osauka, chifukwa cha mmene Malawi akumvera lero, ine sindisiya ndipo ine sindikhala chete. Anditimenya nkhondo, ine mwandizunzundula kale, ndipo ngati kuli kumaliza, mundimalizira kunsewu. Ngati kuli kumaliza, ndimalizeni, ndasala pati? Koma sindikukhala chete. Ndimafuna ndikuwuzeni, zisankhani, kaya ndi commission of inquiry yanu ya uchitsiruyo, yopusayo, yabozayo, yachipaniyo, koma ndifuna ndiyankhule pano: we are going to change this stupid government. And Malawi, kuti zinthu zenizeni zidziwike za ngozi ya ndege imene inapha vice president wa dziko lino komanso president wa chipani cha UTM, tiziwika mukakalembesa ndi kukavota kuchosa boma. Ine ni Mr Game Changer, Chikondi Chausi. Ndimafuna Malawi ndiyankhule, ndiyankhule, ndiyankhule kuti tonse pamodzi ngati nzika za dziko lino Tikamapanga ziganizo zathu, tizizifunsa, tizisiyanitsa. Kodi Malawi lero lino 50,000 mungakwanise kukagula fetereza matumba 3? Pomwepo ndikusala ndi ndalama yakuti mutha kugula ufa ndikudya ndi ana pakhomo. Amalawi lero mungakwanise mwana wanu atapita ku university kukamulipirira skulu almost 2 million? Mungakwanisa, Malawi? Amalawi lero ndi angati amene akupeza ndalama kukagula shuga, pamene nthawi ya Professor Arthur Peter Mutharika, uyu ndamenyedwa naye kuti ati ndisamayankhule, ndisamasiyanitse china chilichonse, Amalawi 1000 timagula matemba malo 100 kwacha, akuluakulu aja 150, malo awiri 300. Tikatero choncho, ndekuti kukagula bread wathu 300, tikukagulanso shuga 350, 50 kwacha mchere kapenanso mafuta ophikira matemba zimwetheka 1000. Kukhala ndi 2000, china chilichonse, budget ya kunyumba, ngati kale patakhala kuti palibe ufa, ufa 1 kg unali pa 400 kapena 300. Lero lino akuti, "Game changer, iweyo sukufuna moyo, iweyo tikuzimise, tapasidwa ndalama kuti iwe uphedwe." Zona zimenezi? Ndimafuna ndikuwuzeni, Mpulumutsi woziziswa ndi Yesu aphimba moyo wanga, abisa moyo wanga mthanthwe. Komatu ndimafuna ndikuwuzeni choopsa kwambiri. Baibulo likunena kuti anawumisa mtima wa Farao. Ambuye, aumisani mtima wa Lazaro. Ambuye, aumisani mtima wa president uyu, akhalebe ndi moyo, apitilirebe nkhanza zachezi, apitilirebe kutuma anthu makhapa ife, kumazunza anthu andale azipani zina Malawi muno, kuti azaone kuti Mulungu ndinu wamkulu bwanji. Amalawi afika potopa, pomva kupweteka, polira ndi kutopa, nkukukuta mano, cholira misozi nkutha chifukwa cha msogolera chamene. Ndimafuna ndiyankhule choncho: Ambuye mumpase moyo wautali, asafe, adzaone ukulu wanu ukuchitika pa 16, komanso zotsatira zonse zikutuluka pa 20 September this coming year. Amalawi, ndimafuna ndikuwuzeni, it's my prayer. I don't want this guy to die. I don't want him to go. I want him, Mulungu amuonjezere moyo kuti aone kuti Mulungu atha kupanga zinthu maso achakuona. Kaya mnimvesesa kaya. So ndimafuna ndiluze dziko la Malawi kuti abale, tizatopa liti? Hatikumva kupweteka koma tili chete. Ya, ife tatopa ndi munthu amene tili chete, tikungotopera m'manyumba mwathu. Kodi muziwa kuti zinthuso zakwera? Chakwera wagwesaso kwacha ndi 23. Nawo pena paliponse, go to Lilongwe, go to Mzuzu yesterday, mashopo amwine anali osika, kukonza zimitengo zonyansa, zika zaziko zikuzunzika. Iwo alibe nazo ntchito, akudya misonkho yathu, sakupanga china chilichonse. Ziko ndi limene likuonongekaya. Amadya misonkho yathu, amavala misonkho yathu, ndi kumagonera misonkho yathu, ndi kumakwera ndege misonkho yathu. Alibe nafe ntchito koma kutikwezera, kutichosera, kutionongera ziko. Ine ni Mr Game Changer. Mayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, wosaopa, tizatopa liti, Malawi? Tipita liti kunsewa, Malawi? Lero tizikapangiridwa maplani a Smartmatic, ife tikuona, nkukhala chete. Zipani tizingoziyang'ana zikamayankhula, osayima nazo. Where is our bishops? Where is our PAC here in Malawi? Where is our church leaders? Where is our sheikhs here in Malawi? Please, can we all come out, tigwirane manja, tiliombole dziko lino la Malawi? Ngokwiya, munthu akakwiya sagwiridwa mkono. Munthu akakwiya alibe control. Munthu akakwiya amapanga zokwiyazo. Amalawi, panopanso pano mwezi watha, mafuta dziko lino kulibe. Tingokhala ngwindi pt kumangomvesera zisiluzi, kumangomvesera nthabwala zachina Moses Kunkuyu. Tizingokhala pt kumamvesera nthano ndi madrama abambache sikono, ife zisilu. Ambuye akudaliseni. Koma ndikufuna ndikuwuzeni anzanga nonse, ma activist nonse, anthu akuluakulu a zipani zosusa boma nonse, amipingo azipembedzo zosiyanasiyana, Amabungwe ndi makampani amene si aboma, tiye tigwirane manja, tiye timenye nkhondo, tiye tisakhale chete. Malawi akuonongeka. Kumwamba kulandira ulemu, ndipo kumwamba kukumbukire ana wache. And let me assure you, fellow Malawians, kuti posachedwa Mulungu atiombola ndipo titulukamo mugweroyi. Let me once again warn you, Honorable Chakwera, kunena kuti Malawi si wakunyumba kwanu, Malawi si akazi anu, Malawi simunachite kumugula, Malawi simunabwere pamenepo ndi mphamvu zanu. Malawi anakuyika ndipo ndi vote, and Malawi pokukhulupirirani amaona ngati akukhulupirira zinthu. Chinenero cha mzanga at times kuti ndi manyaka, palibe cha nzeru, palibe chooneka, palibe chikuchitika. Let me tell you, one day and very soon muona kukwiya kwa Malawi. Ambuye akudalitseni. Pitirani kutikhapa, pitirani kutuma anthu, koma Mulungu ndi Mulungu basi. Tonse simutikwanisa. Ambuye akudalitseni, Malawi. Club Junta, building better Africa.